jangan lupa subscribe channel YouTube Fauna Info, agar selalu mendapat informasi terbaru dan menambah wawasan. Salmon atau salem adalah jenis ikan dari famili Salmonidae. Ikan lain yang berada dalam satu famili dengan salmon adalah trout. Perbedaan kedua jenis ikan tersebut antara lain, salmon bermigrasi, sedangkan trout hidup menetap. Salmon hidup di Samudra Atlantik dan Samudra Pasifik. Secara umum, salmon adalah spesies Anadromous, yaitu spesies yang bermigrasi untuk berkembang biak. Salmon lahir di perairan air tawar, bermigrasi ke laut, lalu kembali ke air tawar untuk bereproduksi. Ada kepercayaan bahwa salmon selalu kembali ke tempat ia dilahirkan untuk berkembang biak. Penelitian menunjukkan demikian, tetapi mengapa hal itu terjadi dan bagaimana salmon dapat menyimpan memori tersebut masih merupakan misteri. Salmon kembali ke perairan air tawar yang mengalir, sungai, untuk berkembang biak. Metode navigasinya mungkin dilakukan dengan indera penciuman. Setengah dari jumlah salmon dewasa akan mati dalam beberapa hari hingga beberapa minggu setelah berkembang biak. Sebelum menaruh telur, salmon betina mengepakkan ekornya untuk menciptakan wilayah bertekanan rendah yang dapat mengangkat kerikil agar tersapu arus, menciptakan celah baginya untuk menaruh telur. Satu celah dapat menampung 5.000 telur, menutupi area sekitar 2,8 meter. Warna telur bervariasi, dari oranye hingga merah. Satu atau lebih salmon jantan akan mendekati salmon betina, dan mengeluarkan spermanya ke air, untuk membuahi telur. Salmon betina lalu menutupi telur-telurnya dengan menyapu kerikil, lalu pergi bertelur di tempat lain. Salmon betina dapat melakukannya sebanyak 7 kali sebelum telur dalam ovariumnya habis. Salmon akan mati kelelahan setelah bertelur. Terima kasih sudah menonton, jangan lupa subscribe channel YouTube Fauna Info, agar selalu mendapat informasi terbaru dan menambah wawasan.